Ya nya alai diatu kitai betemu baru ba tusun ti ke 38 tu. Iya empa mendar aku ke becherita sinu ke kita bala kaban bakih bala unggal batar kung nyau rangkai mata nyau kelabur nganti ku ngirup ai dulu au iya ngicha ka nyawa ku tau terang agi dinga kita. Kitai masuk ba tusun ti ke 38 sekali tu. Lalu kita udah ninga ka Temenggung Demang tu nyu nanam diri kenu iya nya tadi laban iya nyu ringat nyu pedis ati nyu ngerensi meda Tegong seduai Kilat tu ke bendar amat. Ngelaban bala rayat iya, mayuh nembiak iya nya tadi nyuk parai melapui sebelah endur, sebelah ruai ba endur dia. Nyi ni enda iya nyu ringat ne maya nya tadi. Ari maya nya uhh kenu ku cherita wai sigi nyu ka ke rebak tawas. Ari nya tadi dia dia nya tenyung ngeransi nyu pedis ati. Nama seduai tu banga bebungah enda pigi ga nya beduan rayat munuh rayat nembiak ku ditu nya beparai nyama seduai. Berani rani seduai ka dua iku ka cheput munuh nembiak ku ditu ku iya. Ndai lubah bapa lama laun temedak meh kumbai orang bukuh. Dudi dulu kitai meh bebunuh. Pia ku Tegong tu tadi nyaut Temenggung Demang. Maya nya nya meh hari sigi nyuka kerebak tawas. Manuk nya majak mengkukuk. Nadai deh manuk nemu orang ke bebunuh dalam rumah nyin dia. Iya ku enda nemu main jaku tu. Enda mayuh lebas enggau orang. Ti bebunuh sigi bebunuh. Nadai utai danti nya. Ku iya, kena liat di ati Temenggung Demang tu tadi iya perlu ngentung ke sangkuh iya ngagai seduai menyadi nya tadi. Amat tak merengung wai munyi sangkuh nya ditikam ke Temenggung Demang tu tadi. Laban ke amat sikar dia seduai menyadi nya tadi lalu mekecit siku ke sepiak siku ke sepiak. Sangkuh nya tadi lalu nyelepak seduai iya peda lalu ngembal ke tiang penyandih ba ruai jali. Tiang medang nya perlu patah baka ke disayat laban mata sangkuh nya empa penajam empa pemesai. Bedau iya bedau anang guai bangat ngenyampat nya medi isin. Jamah lubah ke, ko Tegong. Nyadi maya nya wai intai jali enggau dua tiga iku orang bukai ke berani agi meh iya ke agi duk nya tadi. Lalu besaup ke kilat siku. Temenggung Demang lalu narit sangkuh nya baru peda enteran iya nya tadi udah patah. Tepangka ba pia nama nya ba tiang ruai jali nya tadi. Iya perlu nyintak duku iya. Seduai Tegung perlu betitir sebelah-belah ruai nya dia. Tegung laban iya ke jauh mit ari Temenggung Demang ruai kira ke setengah tubuh Temenggung Demang iya nya tadi. Siku nya sigi enda mantap iya nya tadi deh. Tang meh seruran nyilat belama. Nya meh tegung ke nyilat pantap. Nya tadi bepeling bepeling sebelah pun tiang ba ruai nya tadi. Amat tak putus putus tiang disimbang Temenggung Demang nya nemu deh ngena duku iya nya tadi. Nyukil kilap mata iya ga besai penapat iya ga tajam penapat. Haa nya kelama lama nya tadi ukai ke puluh iti tiang nya udah putus dipantap Temenggung Demang. Laban ke deka mantap Tegung nya tadi. Nya meh rumah ku jerita laban tiang tengah nyu mayuh udah putus. Amat tenyu lentur laban nadai tiang agi nungkat ari baruh deh. Ruai abis rarat kena rinding duku Temenggung Demang nya tadi. Dinding abis awang. Kena biau iya ngena duku nya. Tang meh tegung lalu enda kena. Nya ngasuh ati nyebarat agi sin. Nyup naka pemadu iya nya iya ringat nya. Nyau kelama lama seduai ke nama nya tadi bepeling bepeling ba ruai nya tadi. Aba nya kulu ama nya kili dia deh temurun demang tadi. Tenyu mansa ikak dia, nyu mansa lelak dia nya tadi. Ha? Laban nya biau iya kiba, siku nya sigi nyilat belama nyu kena ti bukai, kena tiang pantap iya ke kanan baka nya ga. Nyu pelawik pelawik duku nya tadi dah. Nyadi raban sida intai ngusa jali ke belaban enggau kilat. Nyu udah datai ba tengah laman din. Oh. Nyu udah banyak nya tanah sida iya. Intai seduai jali tadi agi besaup ke kilat siku. Kati iya Temenggung agi dapat deh. Pia ku Tegung tu nanya iya. Temenggung Demang ngulu ngeransi baru ku nanya iya. Iya perlu ngerising ke ngeli iya sereta angkat baru ngelaban Tegung peda ngeli chelum ngeli iya nya tadi laban nyengkai nyebai iya makai pinang kini wai. No. Tai dibantai ke iya terabai lalu deh tikau ke ngagai Tegung ka kena iya ngentum siko nya tang Tegung tu tadi laban orang enda sigi udah ngadang duai salah ke. Terabai ka dentum ke iya nya tadi lalu tekena ke dinding ukui peda kenu dinding nya nyu lalu tekebus. Terabai nya tadi lalu mal ke tiang para. Laban para orang menua nya tadi wai sepiak dini ukui nya piak tempuan nya deh. Ha. Nya alai para perlu runtuh ninggang api ba dapur. Nama agi deh laban kayu ke ba para nya endang sigi udah rangkai api perlu mau nyadi sereta lalu nyelar atap dapur. Tu nyau nyadi meh api nya tadi udah nya ba dapur Temenggung Demang. Tegung penyu enda ibuh ngelaban Temenggung Demang nya agi. Iya lalu ngechit ke sadau datai da sadau dia iya lalu ngerumpang perabung. Perabung pen teberumpang dia Tegung lalu niti tulang perabung sereta lalu ngenjun perabung rumah Temenggung Demang nya tadi. Titi ari setak ili datai ke setak ulu. Peda terlalu tekerap rumah lebih 50 pintu nya tadi. Dia Teguang nyu tingat ka cherira seduai sinak. Iya perlu belanda baru ngagai tengah rumah nuju ruai sida Temenggung Remang. Nyadi maya nya api endang sigi udah ngerampit niki ngelaban sadau api nya tadi. Tegung palung rumas atap ari atas senentang peninduk cherira dia ai tepeda ka cherira seduai sina nya sama bebera sama nyabak madah kediri parai. Enda chechamang jamah orang empu ai ada ditangkap iya siku kepit sepiak siku kepit sepiak dia tegung perlu terjun ari atas naban ke seduai nya ke baruh neh. Api pan nyu ngalun niti perabung udah nya laban. Hari nyemuak ke pagi nya. Nyu beribut dah. Nyu niup api nya iya. Nyadi maya nya kilat ke belaban enggau intai seruai jali tadi. Nyu rarat semak ngagai jalai penai. Diperening tegung peda iya agi ga. Nyadi nya kilat nya tadi agi kering agi ulih ngelaban. Nya alai iya perlu mai cherira seruai sina nya agi penai datai dia. Iya lalu ngengkah seduai nya ba bansa perau pengayau Temenggung Remang. Seduai ditu dulu, aku ke ke atas kin, ku Tegong. Iya perlu belanda pulai ke atas. Peda kenu rumah nya lebih setengah udah digasak ke api. Meda kilat nya tadi lalu enda telaban ke intai seduai jali dia Tegong perlu mansang ngagai iya. Nai lapa deh keh. Tang baka ku ukai enda dep panggau enda telaban ke utai ke bangat mesa nya pia ko Tegong tu tadi. Iya perlu nangkap kilat sereta lalu duduk ke iya ba atas tunggul laban ba semak nya tadi bisi tunggul tekam ku iya dita wai enda jauh ari jalai penai nya. Ditau deka duduk ditu lo deh nguji ka aku adi ngemata ka aku bebuti enggau seduai nya. Sapa kami tiga bangat kelalu kasar agi. Dek tau ngerara iya, engka aku kelalu kasar kini tangkap jari ku legi akih. Pia ku Tenggung jaku. Nya mun tudah kilat nyusah sengah weh. Udah lelak bendar deh pesaup ke intai enggau jali nya tadi. Ukai memain intai laban iya tu endang siku ari pugu berani ba rumah nya. Pia mega jali. Endang selalu ke sapit Temenggung Remang lebuh sida ke bebunuh enggau munsuh. Nya alai Tegung perlu ngelaban intai seduai jali maya nya rumah endang sigi udah retung. Temenggung Remang nadai temu penunga entah kini ka penunga iya dini endur iya nya nadai nemu orang tadi. Sida sama nadai nemu nadai meda iya. Kali ke iya nya terari kediri tauka mati da tinggal rumah runtuh ke diun Tegong nya tadi kini enda nemu. Sida iya nadai nemu. Nya alai sida tiga ke pantap nya tadi agi majak menyuta belaban meh sida tiga iya dia tadi nyau kelama lama lama dia Tegong pelalu ngensak seduai ngagai tebing ai. Dia intai seduai jali nyau surut sesurut nya tadi nyau kelama lama lama dia seduai tak lalu temepur labuh kai ke peda ada berebuk idung seduai iya. Nyadi tegung tadi nyau deka rising ketawa ba pantai ngemata ke seduai nya mansut kediri. Bah kati ida orang intai. Enda agi deka nyelam seduai. Ti seduai agi ka nyelam, endur aku nya ninggang seduai enggau batu tu. Pia ku Teguang wai iya lalu nanggung batu ke ba tebing ai nya tadi. Nyadi batu nya endang selalu endur orang nya duduk lemai. Ti maya orang ke nganti diri ke mandi nya tadi bisi menya endur orang nama nya namat ke manuk meh sebelah nya endur nyabung meh nya enda sigi main orang kelia nya tadi sebedau mandi nya seraya ke meri manuk sida iya mandi. Nyadi pemesai batu nya engka bisi tiga pemera. Tak ada deka tuang tegung peda sagu ke iya ke atas ke kena iya ninggang jali seduai entai. Meda baka nya tadi dia sina enggau cherira iya ke dengkah tegung ba perau pengayau Temenggung Remang lalu belanda ari endur seduai ke duduk lalu nyungkur kediri ba kaki iya. Anang menyadi anang anang menyadi mana minta kasih ke nuan anang munuh menyadi aku. Iya ke udah nyau emas tetap emas menyatat ke iya. Pia ku sina madah ke Tegong. Enggau insa-insa enggau sabak-sabak. Seduai iya cherita nama nya cherira nya tadi lalu merap kaki Tegong minta kasih ke siku nya enda munuh jali seduai intai. Meda baka nya dia Tegong pelalu berasa sinu ka. Nadai endar utai ke ngasuh sinu jaku rindu dua iku nya tadi. Iya kelalu nikau ke batu nya ngagai ili penai kin. Batu nya tadi lalu ninggang batang kelampu. Peda kena lalu tusur sereta rarat depun kelampu nya tadi wai deh tinggang batu nya. Kitai sapa bela nemu batu nya bisi tiga pemerap kati ku enda. Nadai penyadi-nyadi tudah pun kelampu nya tadi. Nya alai ku cherita orang ketuai menya, lubuk ba senentang nya lalu digaga ke orang nama Lubuk Batu Tegung ne dia ga nama iya tinggal. Batu nya ku orang ke agi ngat ke menua nya dia agi mengkang dedugau datai ke sehari tu. Au. Au udah nya tadi peda kenu intai seduai jali penyu memuyur niki ke tebing. Duku enggau terabai seduai iya nadai temu agi. Nyengkat nya udah tengelam dalam ai din meh nya kini enda nemu. Sentagai engka nyu putus. Datai de tebing dia Teguang Palu nanchang seduai iya ngena tali perau pengayau Temenggung Demang nya tadi. Tak de perekas iya sekali ngagai pun kabang neh semak tingkah penaik nya dia. Seduai nya nyu nadai jaku. Nyu sama deka luput. Mata nyu mirah chechinang. Debai ke nyu tengelam ngagai baruh sungai kin tadi. Insak nyu teperurut empa pengelama ke berendam ba ai tadi. Nyadi kilat pan lalu terjun ari tunggul. Tunggul kalai duduk tadi dingat kita tunggul tekam nya. Dia iya ngemata ke menyadi iya tu tadi belaban enggau intai enggau jali. Datai iya dia, iya lalu bejaku, Kati ake, kini ka penunga tuau da tu? ku iya. Dia Tegung lalu merening cherira seduai sinak. Iya bisi endar ati iya sinu ke seduai nya tang kati mega bangat ku enggau tadi laban tak bangat indu munsuh. Iya. Udah nya iya pelalu nguing ngagai jali sida intai. Aaa baka tu ku tu. Aku enda munuh seduai enggai ke nadai ngidup ke kengka orang iya ke agi idup siku dua. Giga magang sida nya. Nyadi udah tu ila kita nya badu agi ngachau orang dulu. Anang sekali-kali dulu mungkal nanjal orang. Mayuh endar orang nya tadi udah dikayau kita sengapa. Ti sekeda orang nya tadi iya kena sigi enda kering nadai daya nadai semua tak lulus tak pupus meh orang jamah kita. Kini ke tunga pengidup udah nya udah nya. Nya alai kita diatu ngasai ke iya. Asai tu meh orang ke dikayau kita ngelama tu nadai daya ngelaban baka kita tu ke diatu. Nya alai Awak ke nama sama bisi tanda baka orang bukai. Aku endang diatu nya enggai enda ngelai seduai tu ngambi ke dikingat ke seduai dudi hari ukai semina seduai aja tubuh anak uchu ambu ichit wit seduai dudi hari pia ku Tegong jaku. Iya perlu nyintak duku iya sereta lalu nisik pending jali enggau intai weh. Nama deh seduai nya tadi nyu nadai pending sepiak siku. Okey okey nadai penyadi nyadi. Ka seduai rari enda ulih laban udah diperekas ditanchang ngagai batang kabang nya tadi. Amat nyu nyabak tuai seduai iya ditisil ba pending nya tadi. Teguh lalu bejaku enggau cherira seduai sina. Nyadi tu wai menyadi ukai enda kasih ukai enda sinu ke pangan meda seduai iya ke udah nya udah meh keti deh. Angka tu meh pejalai kitai enda betampung kitai agi meh awak ke tanda pengingat aja bisi dikingat ke kitai lebuh nyentuai ila. Sigi baka iya meh nya menyadi kita ke indu. Endang sigi dipansa kami ke lelaki lebuh maya kami bejalai. Kenuai menyadi tu ukai mai nama nya ukai enggai mai seduai tu menyadi tang laban menua tu bangat jauh penapat. Enggai ke seduai tu enda tetitih kenuai pulai nengah kampung nengah babas. Manah seduai tinggal ditu lalu ngadu ka pendiau diri udah tu ila. Aku minta seduai ngajar anak telesak seduai ke dudi hari ila. Anang sekali-kali ngemuni kediri deka ngachau purih pantih orang ke benama Tekung enggau Kilat. Asal orang benama Teguang enggau Kilat dudi ila endang sigi peturun kemeduai menyadi. Nya alai sida nya agi bisi darah getah kemeduai iya. Nya alai enggai ke seduai enda nemu enda menyadi kemeduai tu mah. Endang diri menyadi Raja Berani anak Iban ari Batang Kenyau. Nya alai ingat ke ajar aku, anang nguji bebalas ke anak telesak uchu ambu ku dudi ila. Enggai ke kita nesal, enggai ke kita rugi. Kenuai menyadi tu mupuk laban bala kenuai iya nya udah lama nganti kenuai iya. Pia ku Tegong bejaku ai. Nya alai Tegong seduai Kilat lalu nguyang kediri. Tang meng kechit meh seduai iya peda terlalu nadai da peda. Nya meh sida empat ke meda nya tadi. Nyau bebengap, nyau angap-angap munyi ku jaku kitai tadi laban seduai menyadi nya tak tumbuh lesa. Nadai da peda bejalai nadai semua cherira. Lalu ngetas tanchang intai seruai jali nya tadi. Udah nya baru sida empat lalu belanda-landa ngagai rumah sida ke angus nya tadi. Api endang udah padam maya nya retung rumah Temenggung Remang nya da gasak ka Tegung seruai Kilat nya tadi. Nyadi ku jerita orang menya. Temenggung Demang tu parai parai angus laban api. Iya nyanda terari ke diri ditinggang rumah ke runtuh nya tadi. Bini iya ke benama Imas dara badas besurik ari kong pan mati mega laban iya enda terari ke diri ari dapur. Nyadi Tegung seduai Kilat endang nadai mai dengah. Laban seduai iya enda nguna nya deh. Seduai iya pen lalu datai ba bukit ari atas rumah Temenggung Demang. Dia seduai iya pen lalu betemu enggau bala sida Keling, sida Laja, sida Bungai Nuing enggau orang bukai meh. Semua orang Panggau ke enggau seduai kia. Peda kenu sida nya pen. Sama agi bekesengah da peda seduai menyadi nya tadi. Bisi ga kedua nya agi da balut darah. Neh, lepa kita bansa nya Dayak, pia ku Kilat. Neh kami pen baka seduai meh bamuk meh ngelaban munsuh enda. Ukai nya seduai aja, ku saut sida iya. Udah nya baru Keling bejaku enggau seduai menyadi nya tadi. Nyadi tu pia ga anak pengering enggau pepenani seduai diatu nyau baka buah kitai udah mansau endar sama enggau kami ke hari Panggau. Udah chukup seduai diatu. Tang jaku ajar aku ngagai seduai anak. Seduai enda tau peneka ti ngayau menua orang. Anang enda ingat ke jaku apai seduai Bujang Lembau. Semadi orang dulu ngayah ke kita, mungkal nanjal kita, nya baru seduai tau bebalas. Pia mega enti orang nya bisi minta saum, minta sah, seduai enda tau enda mantu orang. Laban kitai idup da dunya tu enda tau sekali-kali jai enggau orang. Pasal pengaruh seduai udah chukup dibai seduai ari Panggau, pia mega senyata seduai menyadi nadai timpang. Nyadi utai ka dipilih seduai nya suba anak-anak nyimpan iya simpan manah-manah ke. Lebih agi ngedi dum tegung pengaruh mali rampung enggau duku pengayau aku nya. Anang sekali-kali deh ngelenyau ke nya. Nya sigi pesaka asal pengaruh asal aku. Nyadi diatu anak beserara meh kitai seduai menyadi mulai kediri ngagai menua kita deka nyau. Lalu kami ngitu nya mulai kediri meh ngagai menua kami empu mega ke Panggau Libau. Ila enti kami nya bisi beguna ke seduai bisi kami madah dani irau seduai tang kami tu madah ke kita nya. Enda datai batang tubuh kami semina kami nya betemu kita dalam mimpi. Dalam mimpi nya meh kami madah, pia ku Keling. Udah nya tadi sida ari Panggau Libau enggau orang ari Gelong pelalu mupuk nguing kediri. Tak sereta lesa nadai dipeda agi. Semina sida tiga menyanak nya agi bedau tinggal dia iya nya apai seduai iya Bujang Lembau. Bah, kati ko penuai tu mulai kediri dapai? Enda nemu tunga kuyang menua tu dini endur dunya menua tu. Ku Kilat bejaku enggau apai iya Bujang Lembau. Nama tusah anak? Kati seduai enda tingat ke batu ratai ke diberi aku suba enggau batu ribut. Nya meh kena seduai mulai kediri. Tu seduai nurun ari bukit tu dah, peda tu bukit tu nya. Nyin tuju ngagai mata hari nya belama lama lama seduai. Anang limpang ke kiba anang limpang ke kanan. Urung iya maya orang mandi lemai datai seduai din agi ba menua kita da Batang Kenyau di Emperan Dusa. Ku apai seduai Bujang Lembau madah ke anak iya dua iku nya tadi. Nai, kati deh dapai ni, ni maya nuan ngabas indai seduai aki deh. Pia ku Kilat ga nanya apai iya. Nya tadi. Aku tu nya Agi sebulan da endur aku malik diri nyadi mensia nya. Nya alai nganti aku nya udah chukup bulan tu ila, bisi aku rembus ba menua kitai din. Padah agi indai seduai, anang tusah ati ke aku laban ila aku deka nyadi mensia enam taun. Pia aku nya lembau madah ke Tegong seduai ti. Aaa nyau mayuh meh randau sida menyanak dia tadi enda berasai hari penyau muchuk raras mata panas. Aaa umas mentu anak au engka ke diatu endur kitai tiga berandau chukup ngenu seduai mulai kediri. Enggai ke seduai nya kelalu laun datai ba menua kita din pia ku ujar lembau. Paria meh pai nuan pan pia ga anak enda bejimat ga diau kediri diri nadai orang enggau begulai ku seduai menyadi nya. Ooh aku anang irau ka aku seduai anak aku tu endang teleba idup bansa tu. Seduai pan pia ga. Seduai pan anak enda jimat, anak enda nyaga diri laban seduai tu baru ka ngasai ka pengidup seduai. Nya alai seduai enda tau enda nemu ngadu ka bekeni ku gaya pendiau pengidup seduai ditu, ku Bujang Lemau. Nya alai udah nya tadi sida tiga menyanak lalu tulak belakang sida lalu sama beserara neh. Udah nya. Nyadi Tegung seduai Kilat pan lalu mupuk mulai kediri ngagai menua seduai iya di Batang Kanyau ba Emperan Dusa. Amat munyi ko padah apai seduai iya Bujang Lembau. Iya ngumas hari weh. Kena berasai sepi seduai anu seduai tang nuntung ba penai sida di Emperan Dusa. Datai seduai ba seberai pendai dia seduai iya ninga orang ke mandi yen tadi ngenjing chapuh lebih agi nyawa orang ke nembiak. Nyadi hari maya nya baru ka silau benung maya ngingit munyi meh nya kini. Baru salah kelala. Dia seduai menyadi iya lalu mansut kediri. Nyadi lebuh maya nya enda muka mukai deh tudah satu ingat ka kita ini ke satu tu ikan pegem pegal enda mayuh macham duai lebuh orang panggau ke datai ngabang suba ke kumbai orang nya tadi indai jara iya nya uhh baru pulai ari umai iya nya ngema tudah anak bukau daun pasa buah abuk ngutai bukai meh. Enda lama agi dia. Nyadi iya tadi enda meda seduai menyadi nya laban iya ke datai dudi. Lebuh iya tepeda ke belakang seduai menyadi nya tadi enggau mata ke orang ke mandi dia deh indai jara tu tadi talalu tekenyit dia tak kumbai iya munsuh deka ngalah ke orang ke benung mandi nya tadi. Ka iya rari nikal ke umai utai nya udah petang nya enda dipeda jalai. Ka iya belanda nuju orang dua iku nya, iya takut kediri ditajar orang nya. Dia di indai jara satu tu tadi wai. Ti nyu nadai runding bukai kenu iya nih. Iya. Nya alai enda nemu kitai bekeni ko runding tudah jara indai satu tu dah. Laban nya munsuh meh nya ku iya. Da peda iya orang dua iku nya bediri chegi-chegi ngemata ke orang ke mandi din. Bebetul ga gaya pendiau seruai nya endang sigi ka baka gamal orang ke ngalah ke orang ke benung mandi nya tadi. Ni enda iya nya tesat runding indai enda jara tu tadi badi lalu terjun ke ai kian iya. Iya dinga ka baka ni ko gaya ulah iya ba tusun ti ke 39 tau. Iya nyalai ka sekali tu. Tu nengka kitai begulai ke sekali tu peninga mayuh laban ne nyau udah masuk ngagai taun baru kini kitai tu. Awak ka ba taun baru tu kitai tau diau nyamai lantang senang betuah belimpah gerai nyamai gayu guru kaya raja meh kitai. Sigi pia ka sampi kitai nih awak ka kitai kering nyelengking tulang munyi ku orang nya tadi uhh orang takut surut meda kitai kitai Iban tu majak meh kitai diatu nya tadi anang enda ngidup ka bansa diri enggai ka kitai nyalah da keduan orang iya. Sampi kitai minta semengat orang ke tuai menya datai baru ngundang masang kitai ngagai menua tu. Nya alai enggau nya aku ninggal ka kita. Ba tusun ti ka 38 sekali tu au. Mepok dulu aku. Bye bye. Ho-ha! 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 Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi dipurih bisi dipantih bisi titi bisi ditali bisi dichuan bisi teladan bisi ditunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tampak rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke. ngelamai deh. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungas tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lelesi dulu badi tingang batang tebelik ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu ditulung sengalang burung ngebuk tuchung langit mingkai. Pengingat Ha! tuai jerita asal.